Jõulud on teatavasti andmisaeg. Kuigi nende pühade sügavam tähendus on ehk anda oma aega ja tähelepanu märgata ennast ja teisi, siis tarbimisühiskond on õpetanud meid rohkem asju andma. See muidugi emakest maad eriti ei rõõmusta. Kui aga omavahel ühendada natukene loovust ja keskkonnasäästu, siis on loodetavasti lumised, aga siiski rohelised jõulud täiesti võimalikud. No ma ei tea, mitu ehte topsi mul on, aga see on küll ilus. Tulevane infotehnoloog. Täna me oleme erand korras Heidiga korraga kaadris ja me oleme uus kasutuskeskuses Mustamäel. Jõulude puhul oleme me täna siin kahekesi. Mul on plaanis Markole täna taaskasutatav kingitus teha. Ja mul on üks juba välja valitud. See on märk. Ja ma silmasin veel mõnda eset, mis mulle võib-olla meeldib. Siia on kirjutatud tulevane infotehnoloog. Aga küsime parem poe perenaisi käest. Tervist, mina Marko. Tere, väga meeldib. Mina olen Esme. Esme, kas eestlased ostavad midagi jõuludeks, kingituseks teisele inimesele uus kasutuskeskusest? Ikka ostavad. Võib-olla tavapäraselt ostetakse riideid, aga jõulude tulles võib-olla leitakse villane sokipaar, võib-olla lastele mingi mänguasi. Mida ma kingituse puhul võib-olla siis soovitan on see, et sinna tuleb oma see soe emotsioon sisse panna ja toredaliselt ära pakkida. Ja laps näiteks ei küsi, et kas see tuli nüüd sealt nii-öelda päris poest või ta tuli teiselt ringilt ja keegi on vähe kasutanud, võib-olla üldse eelmise aasta kingitust lahti võtnud. Taaskasutatud kingitus ei peaks teps mitte häbi asi olema ja kõik võimalikud teise ringi kraamipoed on ideaalne võimalus loomingulisteks lahendusteks, kui inimesel on tungiv soov teisele asju kinkida. No mida siit uuskasutuskeskusest kingituseks leiab, et lisaks villastele sokkidele on siin ju mõnda kehteid ja igasuguseid muid põnevid asju ka, ma ei tea, plaate ühele melomaanile. No ongi seinast seina. Me võtame Eesti inimestelt kõiksugu asju vastu, mis on puhtad ja korralikud. Need võib tõepoolest ehted olla, käekotid, laste mänguasjad, riided, õngerid, plaadid, raamatud. No tõesti, mida iganes võid mõelda, et tuled kohale ja otsid. Et mina ise ühte kõige põnevamat asja, mis olen näinud, on teks teleskoop. No, kuna ma teda tegelikult nagu hästi ei tunne, meie ühised kokkupuutepunktid on igasugused käigud võtetel, siis ükskord ta tuli võttel oma diivani patjadega, sest Marko Matverele meeldib autos magada, kui me võttele sõidame. Ja ma arvan, et üks kellegi käsitsi tehtud nii pehme, nii mõnus padi. Ma arvan, et see on üks äge kingitus, mida Markole kinkida. Yes, veits värviline on, aga sellel mehel ongi elus värvi vaja natuke. Mul on üks hea mõte veel. Minu enda kodust on puudu 1001 ööd muinasjutusari ja Markole üks üllatuskingitus ka. Rett, milline on Jeesuse sünnipäeva globaalne jalajälg? Ehk jõulud, mis see kaasa toob globaalses plaanis? Ja teadlased on püüdnud arvutada ka, mitte küll väga palju, aga on üks näiteks üks uuring, et siis Ühendkuningriikides üks inimene toodab jõulude ajal 650 kilogrammi CO2 ekvivalenti, ehk siis kasvuhoone gaase. Jõulud ise ei tekita ju tegelikult mingisugust probleemi, vaid pigem inimeste käitumine. Ja seda on ka uuritud, et kui palju see tarbimine siis tõuseb jõulude pärast. Ja on üks uuring näiteks toob välja, et keskelt läbi 20% suureneb toiduainete tarbimine, 30% alkohol ja siis lisanduvad kingitused. Ehk siis kokkuvõtlikult ongi see kõige suurem mõju ongi eelkõige toiduained, söök, jook ja alkohol, mida me siis jõulude ajal tekitame rohkem kui tavaliselt. Võrreldes muu Euroopaga tarbivad eestlased küll jõulude ajal keskmisest pisut vähem, kuid siiski kulub jõuludele 281 eurot leibkonna kohta. Eestlased on samamoodi, et kõige rohkem on jälle toiduained. Et kui mujal Euroopas on kingituste osakaal natuke suurem, siis Eestis keskmiselt olenebki tõenäoliselt ostujõust, on enamik läheb ikkagi toidule ja siis järgmine aasta on siis kingitused. Aga mida selles vallas ette annaks võtta? Et seda nii-öelda jõuluaegset Jeesuse sünnipäeva jalajälgi võiks vähendada nii globaalselt kui Eestis. Mis see kõige suurem mure on siis ületarbimine, et me ei tarbiks asju, mida me tegelikult ei ole vaja.
Soovitused on tegelikult väga lihtsad. Kui sa ostad toitu, osta seda nii palju, et kõik saaks otsa. Ära joo liiga palju alkoholi. Kuusepuu too võimalikult lähedalt, sest selle suurim jalajälg on just nimelt transport. Kui valid kingitust, siis kaalu keskkonnasõbralikult pakitud uute või teise ringi asjatasemel kinkida hoopis elamusi. See on kindlasti väiksema mõjuga, kui osta mingi ehe. Et näiteks siin uuringud näitavadki, kui rääksime ennem CO2 ekvivalentist või CO2 tekkimisest, siis näiteks kuldkett, kui kinkida, on kuskil ligi 600 kilogrammi CO2. 600 kilogrammi CO2 kuldkallakett peitkine. Jah, et see on väga suure mõjuga. Kui me ennem rääkisime, et me ei ostaks asju rohkem kui vaja on toidu mõttes, siis kingituste mõttes ka, et ikkagi läbi mõelda, et kas seda inimene ikkagi tarvitab seda, kas tale see kingitus või jääbki seisma niisama ja ta tegelikult see mingit nagu rõõmu ei paku. Et võib-olla ka siis hästi palju kingitakse ka võib-olla pereliikmetele raha, et siis inimene otsustab ise, mida ta ostab ja võib-olla on suurem tõenus, et ta siis seda asja ka kasutab. Üks asi on nii-öelda tavaline inimene, kes siis võiks eelistada kasutatud asja jõuludeks kinkida, aga teine asi on ettevõtted. Kas sa siin oma poeketis kuidagi ettevõtete panust ka näed? Tuuakse teile ettevõtete poolt asju? Jaa, me ettevõtetega täitsa suhtlemegi eraldi ja kutsume neid just sellisel sügisesel ajal ja vastu talve oma asju üle vaatama, et kas on jäänud, ma ei tea, kinkeraamatud näiteks üle, võib-olla tehnikat, võib-olla nõusid. Samuti me kutsume ettevõtteid sõna levitama siis töötajatele. Et nii nagu lasteaia laps toob koju head õpetused, siis tööandja saab töötajat harida. Tõepoolest on ka tööandjatel jõuludaegse jalajälje vähendamisel suur roll etendada. Erinevaid ärisektoreid koondab platvorm Rohe Tiiger töötab igapäevaselt selle nimel, et luua Eestile tasakaalus visioon ja mudelit ja keskkonnasäästlikud jõulud pole ka tiigri silmist mööda hiilinud. Ma arvan, et Eesti ettevõtetel oma jõule keskkonnasõbralikult pidada on 1+1 võimalust. Et me ise oleme jälginud hästi siin Rohetiikri esindusorganisatsiooni ettevõtteid, et mida ja kuidas nad teevad ja siis pisitasa kaasa aidanud, et need meie põhilised lipulaevad saaksid ka olla nii keskkonnasõbralikud kui võimalik. Kõige parem näide selle aastal on see, et Rohetiigri juures igapäevaselt meil töötab oma tegevtiim, meil töötavad vabatahtlikud, aga lisaks sellele meil on ligikaudu 20 teadlast, Eesti tippteadlast, kes ka panustavad Rohetiigriga koos tasakaalus majanduse visiooni loomesse. Ja kuna nad teevad ka seda pro bono, siis me mõtlesime, et nii tore oleks neid võib-olla kuidagi rõõmustada aasta lõpus. Ja siis Rohetiigri esindusorganisatsiooni asutajaliige Kronimet tegi üleskutse, et kõik ettevõtted, kes tahavad, võiksid oma selle aastase jõulukingi raha, kas see on siis 500 €, 1000 €, 2000 €, annetada teadlaste rõõmustamiseks jõulude ajal, et nad saaksid sellise väikese üllatuse. Ehk siis ei tee firma logoga tasse, pastakaid ja jopesid, vaid lihtsalt see raha siis annetatakse kollektiivselt teadlastele, kes teevad rohelist teadust. Täpselt. Ja kui kedagi see mõte kõnetab praegu kuulajatest, siis tegelikult ei ole veel hilja Rohetiigrile teadanda oma soovist ja siis me saame aidata sellise väikese hea teo tegemise. Ka jõululõunad on koht, kus nii kodud kui ettevõtted saavad teha paremaid valikuid. Millised on nõud, milline on see toit seal laua peal, kas ta on toodetud Eestis, kas ta on pigem võiks olla taimne, sest seal liha me sööme jõulude ajal nagu nii igas lauas, et võib-olla siis see firma lõuna võiks, jõululõuna võiks olla sel korral taimne, et neid võimalusi on väga palju. Väga raske on inimesele kinki otsida, kelle maitset sa hästi ei tea. Näiteks see palitu siin on päris peenest kangast. See sobiks talle minu arvates, aga talle endale kindlasti see ei meeldi. Ma nägin kaupusse sisenedes ühte karust nahksed kraed ja tema praegusele palitule sobiks see täpselt. Kui see peaks talle meeldima, siis siin on teine samasugune veel. See on tema lemmik värv.
Kuidas julgustada inimesi võib-olla jõuludeks rohkem taaskasutatud asju kinkima? Et tegelikult on ju kuidagi, ma ei tea, minul on küll niimoodi, et jõuludeks nagu peaks just kui midagi uut kinkima. Aga mis on kingituse mõte? Me tahame ju tähelepanu osutada, tahame meeles pidada, tahame ma häid emotsioone edasi anda. Nii et selles seisukohast ju loeb ikkagi see, et sa mõtled nüüd, nii nagu sina mõtled, mida Marko tahaks täna kingituseks saada, olete ta siin jälginud teraselt, vastupidi Marko jälgib sind, et teha rõõmu selle asjaga, mõeldes selle inimese peale. Ja siis ma arvan, et ei ole oluline, et kas ta on nüüd täiesti tuttuus või ta on vähe kasutatud või teisele ringile asi, mis tegelikult võiks veel kellelegi rõõmu valmistada. Millised jõulukingitused me Markoga üksteisel uuskasutuskeskuse pöörasest kingivalikust teeme, näete juba saate lõpus.